Ope langa sibacaken pustakanta, mari ras ertoto kita. Bujur Tuhan, atur kami si nari mbacaken sitik i bas pustaka nari, asup-asup kami Tuhan, ai bas kami. Amin. Genta i bas wari enda e me buat ras kitab Jeremia 1 ayat 5 seh 8. Pendilo Tuhan man Jeremia, "Kupilih kam ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa." Ningku ngaloisa, "O Tuhan si Erdolat, la kueteh uga melasken kata. Ngudasa denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam ngudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa ku ja kam Kusuruh. Kataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sebab Aku kap ras kam, guna mulahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Genta kerja. Shalom banta kerina, mejuah-juah man bandu i ja pe kam ringan. Salam sehat. Tema pentas khotbah, "Aku dilahirkan untuk menjadi berkat." Bahasa Karo, "Aku tubuh enda gelah jadi pasu-pasu man doni enda." Jeremia e me sekalak nabi si mbelin i bas kerajaan Yuda. Ia ipilih Tuhan jadi nabi, jadi persuruhen nabi. Jeremia nggeluh tupung pemerintahen Raja Yosia. Jeremia mperingeti bangsa Israel guna bertobat, adi lang, bangsa Israel ibuang Tuhan ku taneh pembuangen. Ayat 5 enda nuriken man banta maka ope denga kita tubuh ku doni enda, enggo kepeken itandai Tuhan, janah enggo itetapkenNa kita si gelari predestinasi, bage ka pe kita kerina anak-anak Dibata. Aku, kam, kita kerina, teklah kam sebelum kita tubuh ku doni enda, kita enggo itandai Dibata. E maka yakinlah kita maka kita enda anak-anak Dibata. Selaku manusia biasa, Jeremia labo ngasup ndalanken kata Dibata. Guna merentahken bangsa Israel, erkiteken Jeremia nguda denga, e maka kita pe selaku anak-anak KAKR labo situhuna denga ngasup guna dalanken undang-undang Tuhan. Rusur denga kita ertoto pe kisat, gereja pe main-main, rende pe main-main, PA pe kadang-kadang kisat, rusur orang tua kisat, rusur erbual, e maka labo kita situhuna ngasup ndalanken kata Dibata enda. Ayat 8 enda, tapi Tuhan mereken pergegeh man Jeremia, maka ola mbiar amin nguda denga, tapi ngasup ia guna mberitaken kata Dibata man raja bage pe man bangsa Israel. Janah Jeremia jadi nabi si mbelin nandangi bangsa Tuhan. Kita pe min gia nguda ola mbiar. Adi isuruh ertoto, ula kataken la beluh ertoto. Adi isuruh rende, ula kataken la beluh rende. Adi isuruh baca Alkitab, ola kataken la beluh baca Alkitab, sebab Tuhan si nemani kita. E maka, adi isuruh kai pe i bas dahin gereja, PA anak, lomba baca Alkitab, rende, khotbah, ola kita mbiar, sebab Tuhan nemani kita. Penutup i bas aku nari, tema, "Aku tubuh guna jadi pasu-pasu." Jeremia tubuh guna jadi pasu-pasu man bangsa Israel. Aku tubuh guna jadi pasu-pasu man keluargangku, gerejaku GBKP Semalem, kutangku Desa Pandari ras man bangsaku, negaraku Indonesia Raya. Aku tubuh guna jadi pasu-pasu man doni enda. Shalom, satu dalam doa. Terima kasih Tuhan. Mari kita, bujur Tuhan, ka enggo ibegiken kami sitik bas pustaka ndai, pasu-pasundu kami Bapa. Amin. Kata Tuhan, amin.